Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Karbi Anglong Digital News Forum West Karbi Anglong District asai hem along Charchim Presek chikimo ajaimek milur chekai pon. Kedamtang aningkan, ningkan 2005 Phre achiklo, bang 41 lapen don 15 ahemtun atum aphan adai avepin pen kachinek pon, lasonsi Phre niphai 17 ningkan 2005 arni Jirikindeng along Council bus ihum thup Karbi akhei aphan kethu kethat kachinek kaholo pen apran karmut et pen ajok non puta Karbi akhei atum tengne un-e si labangso arni non puta Charchim Presek kachikimo ajaimek dengpon bom nangkoklo. Lasonsi patumi dik niphai 17 ningkan 2024 arni Charchim Presek ahut kesung kephodun abangphu lapen ahemtun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen langpon nangji lapen rapvek nangji pusi West Karbi Anglong Digital News Forum atum penta lamthe chepaklang pon. Lapen West Karbi Anglong Digital News Forum along klembangphu do-an chingrum pen anuttin Charchim Presek apharman milur tame kaipon pen ningduk chepaklang pon. Hamren pen abirta, Karbi Anglong News Channel. Nelitum dak West Karbi Anglong Digital News Forum office along, lasi nelitum pi apotsi pini nelitum candle light kekaidun nangkok alam abangke isi ningduk dam meme, nelitum kedamtang nelitum 2005 aningkan Karbi lapen Dimasa halaso ilitum akhei halaso ahut council agari along pen kachethapdun pen ilitum Jirikindeng kedam ahut laso apor along amatsi ilitum halaso ahut ke ilitum pirthe along isi okchun pran asong kedo ahut ilitum kephere dam meme adin ahutsi halaso ahut laso ghotona pholo. Lasi ilitum akhei laso ahut akesung chetong nangkok alam abangke lalo. Lasi ilitum penang an a-Karbi atum laso council gari along kethidun lapen ame kekai pen danglok, lasi pini arni la 17 October arni abangke ilitum pini arni alanglitum aphan kachikimo lapen alanglitum aphan kachikimodun arni lo. Lasi nelitum dak West Karbi Anglong District atum pen tame nelitum pini methang asai hem along pen alanglitum aphan isi Arnam arni along ansose alanglitum rengdok rengni kedodunji aphansi neli ahin pen sitame, nelitum ahin pen sitame alanglitum aphan pini ladak ning chingduk pen alanglitum aphan candle pen alanglitum aphan ahirjume hangpidunlo, la-ansose. Lasi ahokpet abangke lalo, lasi one melo nang. West Karbi Anglong Digital News Forum ladak District Committee asai hem along nelitum digital laso asong along ko-an one logo do-an atum sitame dak chetosi, jasemet kedamtang 2005 aningkan lake Karbi Anglong aphan ke isi pini abangke arni ke-ik arni si manlo. Laso kachikimo asa ajaimek ladak Hamren rongsopi along sitame kulat along tin lapen sotasi along along methang methang ahem sitame candle mate milur kaiponlo. Sotasi nelitum asai hem along mat sitame WKA DNF asai hem along nelitum me kaiponlo, laso milur me kekai pen chikimoponlo. Lapen Central Committee ahukum laso alongsi la kadokave milur nelitum kaidunlo. Lasi laso halaso arni lake bloodshed mate vi palangbung set ansi bus along pangthek thekthe okchum pran asong atum pen tengkhengdunsi innocent mate thang apap adai avepin atumsi hadak chinanglo. Lason akhotona kavedetji aphan, longri longpat kangsamjin pen kedolongji aphan ahirjume kachohangdun lapen alangtum aphan kachikimo pensi pini laso milur kekai asai sitame nelitum dengponlo. Lapen justice mate ahokpet akangsai abang pini arni anta kelongle dolang. Lasi halaso ahokpet akangsai kelongji aphan sitame ansose council kachari atum pen sitame ba Government of Assam alangtum pen sitame langponpo. Lapen lason thaksi non kevangjilang akai abangke ilitum akamatha ta chelar nangpo. Kamatha chelar nangpo abangke non la kachethu kachethat, khei dhorom pen lahai kachelang un-e, kachijim, kachiputot kachipusit abang pavedetsi ilitum monit a-ok avi isivet laso kamatha pensi ilitum chinghon seroi nangpo. Kechokche do pulotangte kachepekeng nangji, lake law and order ke ilitum arideng along lake onangji kali, kangsai atum do, halatum pensi ingsaipo. Lasi ilitum akechokche do pusitame ilitum amethang arideng along law and order laso ot-edet ra ahokpet akangsai kelongji lake law and order ke-ot atum do, alangtum pensi lahai kaino dak atum aphan sa ingsaipo. Lasi non kedamtang abangke thidun pusitame alanglitum lake innocent, thang apap adai thang avepin pensi kithidun. Lasi la kithidun lot abangphu abangphi ahem ahemtun atum aphan lake akerap pivek nangji, lapen kipi dolo tahai, lapen dolo lapen kipi along kene kapele un-e kapachetang thekthe adim abangphu abangphi do-an aphan sitame kipi kapachetangji aphan abangke pini nelitum asai hem pen sitame choningri ponlo. Lasi neli lamthe pejut pon koklo, lasi Hamren angkang sitame neli choro parpiklo, hamphang asong do-an lapen amethang amethang akulat kachongpu atum an sitame milur kaidunsi kachekemodun laso angthek ketheklong apot neli ning chingduklo, lata isi kachingri Karbi atum akhei along kachingri dotanglo pu abangke neli ning arong pensi pini lahai Hamren angkang ketheklong ba social media along ahavar tin, town tin along sitame laso milur kekai ketheklong apot neli ning samlo. Laso milur kekai, ilitum atangka kachepi-ik, apor kachepidun lake ilitum kachekemodun, la kesung ahokpet kephodet atum aphan kachekemodun angtheklo pusi neli lamthe sitame pejut pon koklo. Kardom. Volongkom Aji Municipal Board keparlo Karbi Market Annapurna Bihari a-hotel adung han parvo kachojorchot a-Karbi aphan langrop pen inut Bihari pi abang han hijik pilang. Lahenlo sar kepalamthe alam ke lamdak kachekok ke la thakthak asonsi nangchemandetlo. Sangprot kipi avosi emek nangkangthoklo. Patumi Phre achiklo niphai kre-throksi ningkan 2024 arni Volongkom Aji Police Station keparlo Municipal Board ahithi adim lake Karbi Market Annapurna ihum a-hotel kangpu inut Bihari Manoj Gupta pu akulat athengno along Karbi pimar atum lohan kachojor kacholan bom ahut athengno ihum scooty kapasang tekangkok ajok porphai throk apor malom inut Bihari pi abang menmen adung an vang pen aning chepathihaksi kelansar ahan parvo adim along pen amat hijik pilaplo. Lapen malomso chehuri sai lapuson ahut inut banghini abangphu abangphi atum kethekdun long pen humridunsi hadak an paledunsi kechokchevek abangphi aphan ingsai pon nangji pusi hamphang asong do-an chingrumsi lapen Karbi Lo Charli Asong lapen kaprek kaprek hamphang asong do-an chingrumsi kechokche abangphu aphan kangsai ponji lamthe cheparai ponsi ahok akangsai kelongvekji aphan pini niphai 18 arni Volongkom Aji Municipal Board asai hem along humridamsi pinpur alo tame pajir ponsi non amat Annapurna a-hotel ahemphu Manoj Gupta akulat inghapon cheksi trading license lapen land patta anta prapjin pen ingthan pon serak nangji pusi Karbi Lo Charli Asong KSA hamphang asong do-an atum pen mang ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan tame choningri ponsi along kaprek kaprek adim ta lapusonsi aron ateng pen land patta lahai prapjin pen klem pon serak nangpo pusi mang ponlo. Lapen laso along kachetongdun khei asong japo akehai Angtong Ingti Kathar ahin pen kaningje pon ke kosonsi Karbi Anglong along ke emena elongri elongpar alongle Karbi akhei aphan katengkheng haidetlo ma? Lapen madu atum sitame tangka poisa cho-en ponpe ra kosonsi ilitum Karbi Anglong elongri elongpat kepejok ponji ma, lasi matha pon nangji pusi ningje pon. Lapen kengsang aso atum Karbi Anglong along ke beha bepar, chojor cholang, tomtom kevek, gari kevek, lahai asai tame klempon un-e pusi klardak alamthe ningjepon. Labangso along hamphang asong atum lapen Karbi Lo Charli Asong KSA atum isi complaint alo letter tokjir pen alanglitum arideng Volongkom Aji Municipal Board a Chairman Hemsing Teron aphan lo pi pajirponlo. Volongkom Aji Municipal Board Chairman Hemsing Teron ahin pen kethanpon ke Annapurna Bihari Hotel ahemphu Manoj Gupta aphan kulat kapangni ponji aphan thangnat ahukum alo ta Municipal Board pen ke hukum order alo kipipon ave pusi klardak pen ningjeponsi non amat ke alanglitum pen labangso asai cheparideng ponsi Annapurna pu ahotel akulat ahem inghap poncheklo. Volongkom Aji pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Kepho alam abang ke karjulong alam penang lo mati di, ini mina imek ke thekdun lo mati di. Hadak ilitum Karbi asarpimar abang hadak han kachojor do, arni abang ta alangli chojor pondet. Laso han kachojor asarpimar labangso hala kengsangpi abang varpi-et pusi neliphan abang ke nangpachinilo he. Lasi laso arjulong pensi ning duklo, ekdom ning dukpik anlo. Lasi laso arjulong pensi tuve amatsi nelitum abang ta un-an abang ke hadak mane adim abang koson JCB pensi paplen-etlo. Lapen todap an abang ke nelitum chingvai chingsai pensi hala jitu niki Karbipi aphan areng kepaso pu aparok aphan sitame nelitum la law and order ateng pen mane kepangsai aphansi dak booklet Bokolia OC pen sitame chingki chethan ponlo. Laso ateng pen ako nanglitum la organization KSA anatthu pen sitame dak complain nangparilo je labangso akulat abang ingkir pon nangji pusi nanglitum anatthu pen ta laso abang ke complain nangparilo. Lasi laso ateng sitame nelitum office along abang laso abang process bomlo. Lasi non prapjin pen non la ghonta isi hini angmo pen nelitum abang labangso akulat abang ke ingkir pon thip. Tangte sir, ma kulat lo labang ke? Laso akulat abang ke, akulat amalik amen ke Manoj Gupta. Hotel. Alangli ke dak hotel si khuli ardi ding un-elang, labangso hotel kakhuli sitame alanglitum abang ke nelitum la municipal board anatthu pen sitame thang mane arlo ke-en pon adi. Laso ateng pen nelitum abang la jitu niki aron ateng pensi nelitum abang ke labangso akulat abang ke ingkir pon. Neli pen amat ingkir pon. Tangte sir, non amat pi asong pen tong nangli along pen purlo nangpaletang lo ne? Non abang ke asong abang ke KSA pusi dak kelong pon do he. Dolang kaprek kaprek asong ta dak do-o sitame hala alo abang non abang neli along avedetlo, hadak office nangsi pondetlo. Abang ke mo angkhan ke lo. Next nelitum abang ke labangso asai abang ke non deng ponpo, un-an abang ke kosonsi dak ilitum Karbi akhei dak kachojor kacholan kemesenji aphan abang nelitum abang ke non sai abang ke deng pon pangchengpo. Aphrang mana deng ke deng pon bomlo, sitame kisuman ke-un-e adim dolang, non halaso adim abang nelitum ako klem ponji aphansi bor-i pon thupo. Sangkur ayi thu mane Sangkur market along tuve her alam si, jasemet ke dak nut kulat do akeche, Manoj Gupta alangli dak Karbipi atum han kachojor dak bin cheraidet bo apoi pi pensi kachojor ahan harli pila pusi birta longlo lapen tharli lap anta kalilang aphi abang ke kechok kethengji lapu-an angdeng anta alangtum chesiklo pu-an si dak tebok terai han chojor nimari atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum kamatha nangji abang ke kopi apotsi katharli-et ma, kopi apotsi kechok kethengji aphan kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abang ke kosonsi katharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi katharli hai ma lapen kosonsi kechok kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu alenghai aphan aphu along mepak pen chorak het. Laso alenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta mepak pen si kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodun kok daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Karbi atum sarpalamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekengle chekengle bahor mulo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum arti kipi nangji abangke lapuson amonit aphan ke Karbi Anglong arlo ke lake chaknolo. Lasi non dak Manoj Gupta pu atum a trading license abangke lake non ingthan nangpo. Lapen lake aron ta do, Karbi Anglong along ke kaselamtang aron do, the Karbi Anglong District Trading by Non-Tribals Act 1953 pu do. Halaso aron ateng pulo tangte ningkan 1953, laso aningkan aphi kevang atum an ke dak ke business ke dak ke keng-ok karoi longlelo, motor ta vek longlelo, la tangka maha pu a pen cherap lok ahormu an ke thangta klem longlelo dak ke. Thangta klem longlelo. Laso Manoj Gupta na 1953 aphrang tong vang mana. Kali ke aphisi vang mana. Laso aphrang vang atum kali. Lasi lake laso license kangthanji aron ta do, lapen longle apatta ma do pima kedo la-an ta ingthan thai nangpo. Lapen arjap thip nangji lake. Kopulo ke-unpo, kosonlo ke-unpo pu ma tharong lo pulo tangte laso a cancer a case laso achiri arong ke lake aphi-ong nangke-ongpo mo kejutkokpo lake. Lasi abinong-et ke ingthan plang nangji, dak kedo-an si akeche si ingthan plang nangji. Voiphit seta non kechengsi abangke pini dak Karbi Anglong dak ahemphu, longri longpat ahemphu atum aphan kelang plot kebersi latum aphan abangke dak ke katerek aphrang nangpo latum aphan lo. Lasi non pini Manoj Gupta lo, lapen non dak tangdet te halapu Nijang Karbi Anglong la Teron sangho aphan noktak pen kecho halatum aphan terek nangpo. Lake arjap thip nangji. Kedamtang neli non phurpon ingtung Roy Bakery. Pini Roy Bakery Diphu along pi kosi chingpu-ak lo. Ichokche Karbi atum mati. Dak chiklo jonni bak dolo kangkir, karchak dun ke emethang song along kejapon song japu do si karchak. Tangka chodetlo, cho-endetlo, non tangpu-aklo. Lapen haladak pini ne pinpur nangkokpo, Roy Bakery along karchak dun komatlo, inut Rongpi mati. Rongpi Bakery neli si ingpuji pu amethang si neliphan nangchechak, neli si dak ke chingpupo. Neli si Roy Bakery aphan turphitpo, neli si dak ingnipo pu alangli chechak amen non abang Rongpi theklongle. Theklongle non ke. Lasonsi song along song japo atum tangka cho-endet, lasonsi Karbi atum si arjap dunji. Pini ke Roy Bakery aphan chedan nami putane Karbi aphan arkan ponpet petik ke lele Roy along. La nangde nangderong. Lasi hotur ke methang do si non dak Volongkom Aji along laso Manoj Gupta aphan trading license kangthanji along komatne a-Karbi jongsi dak karjap dun jongsi do, komatne tangka kacho-en jongsi do pulo tangte alanglitum aphan arkan pet nangkok. Lake pini dak nanglitum rangke akhai nelitum pachinilo. Hotur aphan ke emethang along non, hap bang along non, hotur pu tangte lake itum chelangding pen lok ke lake aphrang dam un-elo. Laso ajoine si ilitum ke paphibomlo. Lasi pini hotur ke emethang angbong le dos nelitum ke arkan ponpet pu labang ke ladak pensi pachinilo. Lasi trading license lapen laso alongle apatta doma ave ma lale do pusi lake ingthan vek nangpo lake. Akaprek atovar ke avelo le ingthan vek nangpo. License kave pen beha bepar klem longbom pu ke non nangtum Volongkom Aji det kali, nelitum dak Phelangpi along matelo. Phelangpi along ta nelitum ahum tin arjudam thailo, trading license pu ke humni bak si do. Anpar an ke trading license kopilo pu manghuset atum ta dolang. Chinine lang kopi ahormu ne. Pulo tangte akejoi pen council aphan midu pipe pin, tax pipe pin pen ta dak ke beha bepar akejoi klemretlo. Thang Karbi Anglong aphan thang amidu thang akejoi si dak klemretlo. Lasonsi itum ingpu pin mati. Lason ingpu pin lote dak jok ta vangpo lake. Ambani ta vangpo penap penap dike ingpu pin de thang tax jok ta pulo tangte. Jo lasonsi Karbi Anglong kachari along halahai akerak ke lahai lo, angthor kipi ke lahai lo, atovar kipi lahai lo, kethu ke lahai lo. Nangli thang anam pijok thot, thang a-license avepin pen dak beha bepar klem long. Lasi joike alam dak license kave atum an aphan ke lake non ingthan lor nangpo. Lapen hala license kedo atum anta arju nanglang. Komantu lo abang ke. Mo pen neli aron than-etlo, ningkan 1953, 1953 aphi kedang atum an ke dak ke beha bepar ke klem longlelo. Lahai ato, lahai e-rickshaw to la tomtom mo si pulo, lata vek longlelo. Choi pe ri cycle kejor pen chenglok han kejor. Tangka maha pen kacherap beha bepar pu ahormu an ke thangta klem longlelo. Klar, klar, klar dak alam lo ke. Kipiji ke jasemet ke lahelo. Arlo jongsi thurdamlo putangte amut pi alam abang ke aphai chan tanglo. Aphai chanlo pulotangte hala aning kethe mate a-confidence kedo pu lake. Ne lason le chupudet, ne tharle put seta nephan malo nangpupo ke. Halaso a-confidence, laso aning kethe ke. La dokoklo. Nelitum halak rak Phelangpi along. Phelangpi along non PGR, VGR along, alongle along, KSA atum aphan pulo kechokdun hai ke. Haipo, athema haladak ke Karbi aphan pen anparta dak Bihari ongmunaklo. Nangheng pulo ke. Bang aphai ongmunaklo ke. Lasi kachiri nang ke bang aphai nang-ongmunakpo adim ke ladak ke lake itum aphan keso, cancer keso lo lake. Pini dak Phelangpi pen Volongkom Aji. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.